Kwamamara bishobora kugutwara igihe ukora bidakundwa, ariko bigusaba kwihangana no kudahemuka ku vyo ukora. Kwihangana nirwo rufunguzo rwa mbere rwo kwamamara. Isangemwo. Ngibi ibyiza vyo kuba icamamare rurangiranwa, vyo kuba rurangwa. Isangemwo. Kwamamara biraguha gutanga icerekezo c'ubuzima. Kwamamara biratuma abantu bagufatira k'akarorero, biratuma ubera urumuri abandi. Isangemwo. Uri icamamare uba ufise amahirwe yo kubona akazi bikoroheye no kuba umutunzi. Uba ushobora gukorana n'abandi bikoroheye. Isangemwo. Kwamamara bishobora gutuma uronka amafaranga. Isangemwo. Kuba icamamare biguha amahirwe yo kwamamariza ibigo bikomakomeye n'ibindi. Isangemwo. Kwamamara n'amahirwe meza yo gukwiragiza impinduka nziza mu gufasha kuvuga ku bintu bifise akamaro, mu gutanga ubutumwa bufasha abandi. Isangemwo. Kwamamara navyo, iyo uvyifashemwo neza, bigufasha kubaka izina ryawe n'icubahiro. Isangemwo. Ngibi ibibazo n'ingaruka zijanye no kuba icamamare, ingaruka zijanye no kwamamara. Isangemwo nawe. Kwamamara vya nyavyo hari aho bikubuza ubuzima bwawe bwite. Abantu kubera ko baba bagukurikirana ari benshi, hari aho bigutera umutekano muke mu buryo bwuzuye, kuko muri abo bagukurikirana bamwe bagusaba kubaho nk'uko bo bavyifuza. Iyo ivyo kwamamara utavyitondeye, ushobora kwiyibagira uwo uriwe, ugasanga uriko urakora ivyo abantu bashaka gusa. Isangemwo. Iyamamara ryawe rishobora kuba inzira imwe ituma hari abavyikikamwo bakakuburira isoni mu kugutera amajambo, ibitutsi n'ibindi. Abantu bose ntibagukundira rimwe ngo nuko uri icamamare rega. Hari abagutuka, hari n'abaguca intege. Ibaze sha ko hari n'abagutuka ata n'impamvu. Umuntu akagutuka atanakuzi. Isangemwo. Kuba rurangiranwa birashobora kugushora mu kwibona canke mu kuja mu bintu bibi. Akarorero, kugira isoni nke, kuja mu biyovyabwenge n'ubusambanyi n'ibindi. Isangemwo. Kwamamara birashobora gutuma uhorana igitutu co kwibaza nimba uriko urabikora neza canke nabi. Buri gihe uba utegerejwe ko kwerekana urugero rwiza canke rubi, bigusaba kwiyitaho cane mu vyo uvuga, mu vyo wambara no mu vyo ukora vyose. Isangemwo. Isangemwo nawe rero ni inama zitanu z'uko wokwitwara nk'uwitegurira kuba icamamare canke kuba uri icamamare vya nyavyo. Isangemwo nawe. Inama ya mbere: menya uwo uriwe kandi ntuze wigere wibagira ko uri itara ry'abari inyuma yawe. Bera umuco n'akarorero abakwizera mu vyo ukora. Isangemwo. Inama ya kabiri: komeza kwicisha bugufi naho uri icamamare canke witegurira kuba icamamare. Erega naho abantu bagukunda, nawe ugomba guhora wigira ku bandi ubona ko babikora neza. Isangemwo. Inama ya gatatu: haranira kuba uw'agaciro, kuko si ukwamamara vyonyene ukeneweko, ahubwo kwamamara kwawe gukoreshe mu ishusho yo gukiza, gufasha no guhindura ubuzima bwa benshi. Isangemwo. Inama ya kane: itondera ibigushuka, ntuzogwe mu mosha mabi y'amafaranga, inzoga n'uburaya, kwiyemera, kugara n'ibindi ngo nuko ukunzwe. Isangemwo. Inama ya gatanu: gira umujenama canke inshuti nziza zumva neza inzira yawe. Abo bazogufasha kutanyerera, kuko kwamamara ni kimwe, ariko kandi guhora wamamaye n'ikindi. Isangemwo. Isangemwo nawe rero, kuba rurangiranwa, kuba icamamaro biterwa n'igihe, kandi kuba rurangiranwa n'umugisha. Igihe ubikoresheje mu nzira nziza, uziyuva niyuja. Nshuti yanje, niba uri icamamare canke uri mu nzira yo kuba icamamare, uze wibuke ukurikiza izi mpanuro, kuko nanje ninaba icamamare nzibuka gukurikiza ibi. Nuko rero nitwabikora uko, twese tuzoba ivyamamare, hama tube ivyamamare mu kwamamaza ibikorwa vyiza. Ariko kandi nubwo biri uko, nushaka kugera kure uzujane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyene. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana, kuko inzira y'umwe ntishika.